מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף כ"ח עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, רבי יהודה אומר שוקל אדם בשר כנגד הכלי או כנגד הקיפוץ. א מענטש קומט אריין און וויל קויפן פלייש, אדער אפילו ביי זיך אינדערהיים וויל אפמעסן פלייש, וויאזוי גיי איך עס אפוועגן? כ'לייג עס אריין אין א וואגשאל. יעצט נארמאל די וועג איז געווען, פון איין זייט האט מען געהאט שטיינער, די שטיינער געהאט עפעס א סארט amount, א קילא, צוויי, דריי, וואס ס'נאר זיין, פון די אנדערע זייט האט מען אריינגעלייגט די פלייש, און אזוי ווייס איך יעצט וויפיל פלייש האב איך דא. און אויף דעם זאגט מיר רבי יהודה זאלסטו וויסן, גיין נוצן א וואגשאל אויף יום טוב איז א פראבלעם, ס'איז א עובדא דחול. און גיין מאכן אזא זאך אויף יום טוב טאר איך נישט טון, איך קען נישט מאכן וואכעדיגע זאכן אויף יום טוב. פארדעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, דו מוזט דא מאכן עפעס א שינוי. וואס איז דיין שינוי? זאגט רבי יהודה, שוקל אדם בשר כנגד הכלי, אנשטאט צו לייגן אריין א שטיין דאס זאל זיין דיין weight, לייג אריין עפעס א כלי, או כנגד הקיפוץ, נעם דיין האק מעסער, לייג דאס אריין. און כאטשיג די האק מעסער אמאל אין די וואך מאכט זיך אויכעט, ווייס איך טרעף נישט מיינע שטיינער ווייסט לאמיר נוצן די האק מעסער. זאגט ער ניין דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווילאנג דאס איז נישט די נארמאלע וועג וואס מען וועגט אפ, קענסטו דאס אריינלייגן פון איין זייט, פון די אנדערע זייט לייגסטו אריין דיין פלייש און לפי דעם קענסטו אפוועגן דיין פלייש. וחכמים אומרים, חכמים זאגן, אין משגיחין בכף מאזניים כל עיקר. חכמים זאגן, גיין זיך נוצן מיט א וואגשאל, דאס איז א וואכענדיגע זאך, ס'נישט דא קיין היתר אויף דעם. יא אפילו דו מאכסט א שינוי, למעשה מאכסטו דא ווייטער עובדא דחול, און פאר דעם זאלסטו וויסן איז דאס אסור. פרעגט די גמרא אזוי, מאי כל עיקר? לאמיר דא פארשטיין שיטת חכמים. אנשטאטס חכמים זאלן זאגן וחכמים אוסרים, געבן זיי דא א שטיקל דרשה, וחכמים אומרים, אין משגיחין בכף מאזניים כל עיקר. זאג, וחכמים אומרים ס'איז אסור. איז פרעגט די גמרא וואס ווילסטו מיר דא צולייגן? אמר רב יהודה אמר שמואל, אפילו לשומרה מן העכברים. וואס וויל דא צולייגן איז, אויף ווי ווייט מען קען נישט גיין נוצן א וואגשאל. דאס הייסט דו ווילסט גיין אפוועגן, אויף די כלי קען איך נישט נוצן אפילו דו האסט בכלל נישט קיין כוונה צו גיין אפוועגן. אפילו אויב דיין כוונה איז פשוט, זעט זיך אויס ס'איז געהאנגען אין די לופט, צו ס'איז געווען עפעס א פלאץ וואס מייזלעך קענען נישט צוקומען, האט דער מענטש א פלאן, ווייסטו וואס, איך האב דא פלייש וואס ליגט ארום, לאמיר דאס אריינלייגן דא, לאמיר דאס דא אריינלייגן כדי די מייזלעך זאלן נישט קענען צוקומען דערצו. דאס וואלט איך געמיינט okay, וואס, ער וויל נישט דא אפמעסן, ער וויל נישט דא גיין אפוועגן, סך הכל וויל פשוט האלטן פון די עכברים. און אויף דעם זאגט חכמים זאלסטו וויסן, אין משגיחין בכף מאזניים כל עיקר, מען קען עס בכלל נישט נוצן, נישט קיין חילוק צו וועסט גיין אפוועגן, נישט קיין חילוק וועסט דיך היטן דא פון די מייזלעך, נישטא א וועג ווי דו מעגסט דאס נוצן. אמר רב אידי בר אבין, לייגט ער אבער צו, והוא דתליא בשריטה. דאס הייסט די וואגשאל איז נישט געלעגן נארמאל אויפן טיש נאר עס איז געווען אזא hook, דאס הייסט מען האט עס ערגעץ אויפגעהאנגען, און דורך די hook האט עס געבעלענסט די ביידע זייטן. און אויף דעם זאגט ער, וויבאלד ס'ליגט אויפן נארמאלע פלאץ איז דאס ממש עובדא דחול, און פאר דעם האט ער גע'אסר'ט, קענסט נישט אריינלייגן דא, אפילו דו מיינסט פאר די מייזלעך וואס האלטן דיין פלייש, וואס היטן דיין פלייש, קענסטו נישט אריינלייגן. אבער זאגט ער אויב ס'ליגט נישט אויף א נארמאלע פלאץ, דעמאלס דא איז נישט געזאגט געווארן די מותר, דארט איז נישט געזאגט געווארן די איסור, ווייל דאס זעט שוין נישט אויס, יעדער פארשטייט, ווי קען איך עס נוצן צו גיין אפמעסן, דאס איז דאך נאר ווען ס'ליגט אויף א נארמאלע פלאץ, אבער יעצט וואס ס'ליגט נישט אויף א נארמאלע פלאץ, ס'ליגט נישט אויף א נארמאלע hook, דעמאלס זאגן חכמים אויכעט אז מ'מעג עס נוצן אויף צו באהיטן מיין פלייש פון די מייזלעך. ואמר רב יהודה אמר שמואל, טבח אומן אסור לשקול בשר ביד. ס'איז דא אמאל א מענטש וואס פארקויפט אזוי אסאך פלייש, וואס ער איז שוין צוגעוואוינט צו weights, ער קען ארייננעמען אין די האנט איין שטיקל פלייש, און ער ווייסט דאס לאמיר זאגן איז א קילא, נעמט אריין נאך א שטיקל און קען פארגלייכן און אזוי קען ער אפמעסטן וויפיל פלייש ער האט אין זיין האנט. און אויף דעם זאגט ער אויך זאלסטו וויסן, אסור לשקול בשר ביד, דאס איז עובדא דחול, איך מעג דאס נישט טון אויף יום טוב. ואמר רב יהודה אמר שמואל, טבח אומן אסור לשקול בשר במים. נאך א איסור. אז דו האסט וואסער, דאס הייסט דו האסט גענוצט דא א כלי אנגעפילט מיט וואסער, האסט דיך געמאכט די זיך סימנים, ווען דו לייגסט אריין א פלייש גייט דאך די וואסער ארויף, ווייסטו פונקטליך אז די וואסער איז אנגעקומען צו די line, האב איך כך וכך, דאס הייסט יעדע line ווי די וואסער קומט אן צו דארטן, איז דאס א סימן פאר אים. זאגט ער ווייטער דאס איז עובדא דחול, און פאר דעם זאלסטו וויסן, גיין אפמעסטן מיין פלייש מעג איך נישט טון אויף אזאן אופן אויכעט נישט. אמר רב חייא בר אשי, זאגט רב חייא בר אשי, אסור לעשות בית יד בבשר. אין אמאליגע צייטן נאך נישט געווען קיין זעקלעך, קויפט מען פלייש, ווי גיי איך עס אהיים טראגן? האט מען גענומען א מעסער אריין געקריצט א קליינע לאך אינעווייניג און אזוי קען איך אריינלייגן מיין האנט און איך קען עס אהיים נעמען. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס מעג איך נישט טון אויף יום טוב. ס'זעט אויס ווי דו קומסט ארויס פונעם געשעפט, ס'זעט אויס ווי דו מאכסט דא האנדלסט דא אויף יום טוב. פאר דעם זאלסטו וויסן, גיי מאכן דעם הענטל און דו קומסט זיך באקוועם ארויסצוגיין מיט דיין פלייש, עובדא דחול דאס מעג איך נישט טון. אמר רבינא, זאגט אבער רבינא, ובידא שרי, אז דו מאכסט עס מיט א שינוי, דאס הייסט פשוט דורך מיט דיינע הענט מאכסטו אריין א לעכל אינעווייניג, נישט אויף א נארמאלע וועג דו קראצט עס אויס שיין מיט א מעסער, נאר פשוט מיט דיינע הענט מאכסטו עפעס א לאך, דעמאלס וויבאלד ס'איז מיט א וויבאלד ס'איז מיט א שינוי, דעמאלס הייסט עס נישט קיין דרך חול, דאס איז נישט די וועג ווי מ'וואלט עס געמאכט אין די וואכן, און פארדעם מעג איך עס טון אזוי יא. אמר רב הונא זאגט רב הונא, מותר לעשות סימן בבשר, אז כשרות, וויל אמאל א מענטש מאכן א היכר וואס איז מיין פלייש, ער שיקט עס אהיים מיט א גוי, ער שיקט עס אהיים מיט א צווייטן, וויל ער מאכן זיכער אז ער באקומט זיין פלייש, וויל ער עפעס שניידן זיין פלייש אויף א געוויסן אופן, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס איז א זאך וואס מען מעג מאכן, כי הא דרבה בר רב הונא מחתך לה אתלתא קרנתא, ער האט געשניטן זיין פלייש אין אזעלכע shapes פון א triangle, דאס הייסט יעדע שטיקל פלייש איז געווען געשניטן אויף א shape פון א triangle, און אזוי האט ער פארשטאנען, ווען די פלייש קומט אהיים צו זיין משפחה, האבן זיי אנגעקוקט, אה, לאמיר קוקן די פלייש, איז דאס טאקע אונזערס? איז דאס טאקע וואס דער טאטע האט אהיים געשיקט? האבן זיי געשיקט אויפן shape, נישט די גאנצע זאך צוזאמען, דאס הייסט יעדע שטיקל פאר זיך, אז ס'איז געמאכט געווארן אזוי ווי א triangle, האבן זיי פארשטאנען דאס האט די טאטע געשיקט, דאס איז כשר, האבן זיי געוואוסט דאס איז זייערע פלייש. זאגט די גמרא, רב חייא ורב שמעון ברבי שוקלים מנה כנגד מנה ביום טוב. רב חייא מיט רב שמעון דער זון פון רבי האבן זיך צוטיילט פלייש. איז ווען איינער גענומען א portion, האבן זיי גענומען גענומען א קילא, האט דער אנדערע אויך אפגעמאסטן און האט אויך גענומען א קילא. דאס הייסט מען האט עס געלייגט אויף א וואגשאל, און ער האט געזען, okay, ער האט גענומען א קילא, לאמיך אויך נעמען א קילא. אבער דאס, ווי האט מען עס אפגעמאסטן? מיט א וואגשאל. און אויף דעם פרעגט די גמרא כמאן, לכאורה ווי וועם האבן זיי דאס געמאכט? לא כרבי יהודה, לכאורה דאס גייט נישט ווי רבי יהודה פון די משנה, ולא כרבנן, און נישט ווי רבנן פון די משנה. די גמרא שמועסט אויס, אי כרבי יהודה, אויב ווילסטו זאגן דאס גייט ווי רבי יהודה אין די משנה, האמר שוקל אדם בשר כנגד הכלי, או כנגד הקיפוד, די איינציגסטע היתר וואס ער גיבט, ווילסט נוצן א וואגשאל, גיי נישט אריינלייגן קיין שטיקלעך פלייש דארטן, וואס דו קענסט אריינלייגן איז א כלי, א האק מעסער דאס קען איך גיין אפשאצן, ווייל דאס איז ממש א וועג פון א שינוי, דאס איז ממש נישט קיין נארמאלע וועג, און פאר דעם דאס מעג איך טון, כנגד הכלי אין, אבער כנגד מידי אחרינא לא. אבער א צווייטע זאך, נוצן א שטיקל פלייש און מיט דעם אפמעסטן נאך א שטיקל פלייש, דאס איז א נארמאלע וועג ווי צוויי חברים וואלט זיך אפגעמאסטן פלייש איינער מיטן צווייטן, וויפיל איך האב גענומען, וויפיל קומט זיך דיר יעצט, און פאר דעם אוודאי דאס איז נישט מתיר. און פאר דעם מוז זיין, ווען ר' חייא און די זון ר' שמעון בר רבי האט דאס געמאכט, מוז זיין אז ער איז נישט געגאנגען בשיטת רבי יהודה. און אי כרבנן, אויב ווילסטו זאגן רבנן פון די משנה, הא אמרי אין משגיחין בכף מאזניים כל עיקר, דאס איז אפגערעדט אז ס'קען נישט גיין ווי רבנן, ווייל זיי האבן דאך געהאלטן בכלל מען קען נישט נוצן א וואגשאל, און דא האבן זיי דאך יא גענוצט א וואגשאל, געלייגט פלייש פון איין זייט, און אפגעמאסטן די צווייטע שטיקל פלייש, צו זען ווער האט וואס גענומען. און פאר דעם זאגט די גמרא לכאורה, די מעשה וואס איז דא געווען דאס גייט נישט ווי רבי יהודה, ס'גייט נישט ווי חכמים, און פאר דעם דארף מען דא פארשטיין ווי וועם האבן זיי זיך געפירט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אינהו דעבוד כרבי יהושע ס'דא נאך א שיטה, שיטת רבי יהושע און זיי האבן זיך געפירט ווי רבי יהושע דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, רבי יהושע אומר, שוקלים מנה כנגד מנה ביום טוב. אז אויף יום טוב קען איך גיין אפמעסן א שטיקל פלייש פון איין זייט, א שטיקל פלייש פון די אנדערע זייט, יעצט אזוי ווייס איך אז איך האב דא גענומען פאר ביידע די זעלבע amount. מילא פרעגסטו מיר ווי וועם דאס גייט? יא ביסט גערעכט, נישט רבי יהודה, ס'איז נישט חכמים, אבער א נייע שיטה, רבי יהושע זיי האבן זיך פארלאזט אויף רבי יהושע אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יהושע די הלכה איז טאקע ווי רבי יהושע אז גיין אפמעסן פלייש אקעגן פלייש דאס מעג איך טון. פארוואס? זאגט ער ווייל הואיל ותנן בבכורות כוותיה, ווייל מען זעט ביי בכורות האט מען אויך גע'פסק'נט אז מען מעג אפשאצן פלייש אקעגן פלייש, דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט, פסולי המוקדשין הנאתן להקדש. און נאך א זאך, ושוקלים מנה כנגד מנה בבכור. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. פסולי המוקדשין הנאתן להקדש. דאס הייסט, טאמער איינער האט געקויפט א בהמה וואס לכאורה לכתחילה האט מען דאס געוואלט מקדיש זיין אלס קרבן שלמים. א מענטש האט מקדיש געווען א בהמה, דאס וועט זיין א קרבן שלמים. יעצט עפעס איז געשען צו דעם, מען קען עס נישט מקריב זיין פאר קרבן שלמים, דארף מען עס פודה זיין, און די ישראל קען עס יעצט נעמען, און בעצם דאס זיין ס'איז חולין און קען מאכן מיט דעם וואס ער וויל. ס'איז אבער נישט אינגאנצן חולין, הגם האט עס פודה געווען, דארף ער אביסל מער צוצאלן, ווייל וואס געשעט איז, די בהמה האט נאך אלץ א שטיקל קדושה אויף דיך, ס'איז פארט אמאל געווען א קרבן. און פאר דעם פארלאנג איך פון דעם ישראל, ווען דו ביסט פודה דעם בהמה, לייג נאך צו אביסל געלט צו די ווערט פון די בהמה, ווייל שפעטער גייסטו עס פארקויפן, שפעטער גייסטו אויך שעכטן די בהמה, גייסט מאכן צו שטיקלעך, גייסט עס באארבעטן, עסט עס וועלן פארקויפן פאר אנדערע מענטשן, און דעמאלס העסטו מאכן מער געלט. סאו די מער געלט וואס דו גייסט מאכן אויף די בהמה, דאס גייט צוריק צו הקדש. איז פארדעם ווען דו ביסט פודה דיין בהמה, גלייך דארפסטו עפעס צוצאלן, כדי הקדש זאל אויך באקומען די חלק וואס דו גייסט מער פארדינען פון שפעטער. און פאר דעם, כדי טאקע מ'זאל קענען באקומען די העכסטע פרייז פאר דעם, האט מען מתיר געווען, נעם דיין פלייש, גיי עס פארקויפן ערגעץ שפעטער אויף א שוק, אין א מארקעט זאלסטו עס פארקויפן דארטן, מענטשן האנדלן דארטן, מענטשן זענען דארטן, קענסט עס געהעריג פארקויפן ווי אנדערע פלייש, ווייל איך וויל דו זאלסט עס פארקענען פארקויפן פאר וואס מער, כדי כדי הקדש זאל קענען פראפיטירן דערפון, וואס מער דו קענסט עס פארקויפן, וואס מער האט מען געגעבן פאר הקדש. און מילא זאג איך דיר נעם דעם פלייש, ברענג עס צום מארקעט, קענסטו מאכן מיט דעם וואס דו ווילסט דארטן, קענסט עס אפוועגן נארמאל, קענסט עס דילען מיט דעם גאנץ נארמאל, כדי טאקע הקדש זאל צוקומען צו די מערסטע געלט וואס איז שייך. און נאך א זאך זאלסטו וויסן, ושוקלין מנה כנגד מנה בבכור. מה שאין כן ביי בכור איז נישט אזוי. דער בכור, זאגט די תורה זאלסטו וויסן, מען קען אים נישט אויסלייזן. דאס הייסט דער בכור די מינוט וואס ער האט באקומען א מום, פארשטייט זיך, ס'איז א מתנה וואס מען דארף געבן צום כהן, ס'באלאנגט צום כהן, אבער היות ס'איז געווען א בכור, עפעס א שטיקל קדושה האט ער נאך אויף זיך, אויף אזוי ווייט אז ער קען נישט גיין האנדלן דערמיט. ביי א קרבן וואס איז בעצם געווען אמאל א שלמים און יעצט איז אויס שלמים געווארן, קען ער האנדלן דערמיט ווייל דורך זיין האנדל גייט בית דין גייט הקדש מער געלט באקומען. מה שאין כן ביי די בכור דארף מען דאך נישט אויסלייזן, פארדינט הקדש גארנישט מער פון דעם וואס איך האב צוגעלייגט, כ'האב ארויפגעשטופט דעם פרייז פון דעם פלייש. פאר דעם זאלסטו וויסן, וויבאלד ס'איז דאך א קרבן, ס'איז געווען א בכור, מוזטו דיך האנדלן מיט דעם בדרך כבוד, דו קענסט נישט מאכן קיין עובדא דחול פאר די בהמה, די בכור האט א שטיקל קדושה, איז פאר דעם, די כהן קען זי אוודאי נעמען, קען עס שעכטן, קען עס פארקויפן, אבער קען עס נאר מאכן אונטערן טיש. דאס הייסט ער קען פארקויפן פאר זיך אינדערהיים, קען איינער אנקלאפן איך קען קויפן פלייש פון דיך, איך קען עפעס נעמען פון דיך, אבער גיין ברענגען די שטיקל פלייש צום מארקעט, כאילו פארקויפן אויף אזא ווער וויל קויפן האנדל און טון דערמיט, ס'איז א בזיון, וועגן דעם יעדע זאך וואס איז עובדא וואס מען טוט נארמאל בזיונ'דיג, וואס מען טוט נארמאל וואכנדיג, וואס מען טוט אזוי פאר אנדערע פלייש, טאר איך נישט מאכן פון דעם בכור. און פאר דעם זאגט ער וויבאלד איך קען דאס נישט טון מיט דעם בכור, קומט דאך אויס איך מוז גאר שטארק אכטונג געבן. און נאך אלץ שטייט דארטן ושוקלים מנה כנגד מנה בבכור. נאך אלץ שטייט דארטן ווען דער כהן ביי זיך אינדערהיים קומט יעצט פארקויפן דאס, לייגן נארמאל אויף א וואגשאל מאכן עובדא דחול מאכן וואכענדיגע זאכן צו דעם, חולין'דיגע זאכן דאס מעג ער נישט טון. אבער גיין פארקויפן און לייגן אויפן וואגשאל איין שטיקל פלייש כנגד א צווייטע שטיקל פלייש, דאס הייסט נישט געהאנדלט דערמיט, דאס הייסט נישט קיין בזיון, און דאס מעגסטו יא טון. זע איך דאך פון דארטן ביי בכור, אז גיין נעמען א זאך אפשאצן איין שטיקל אקעגן דעם צווייטן, דאס איז נישט קיין בזיון, דאס איז נישט קיין עובדא דחול, און פאר דעם ביי בכור טאר איך עס טון. און פאר דעם אויך פארשטיי איך אויך וואס רבי יהושע זאגט מיר, זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו יום טוב מעג איך דאס אויך טון, ווייל דאס איז נישט קיין בזיון, נעמען איין שטיקל אקעגן צווייטן שטיקל דאס איז נישט די נארמאלע וועג פון פארקויפן, דאס איז נישט קיין בזיון. און פאר דעם זאגט די גמרא, רבי יהושע וואס האט שוין גע'פסק'נט אזוי לגבי יום טוב, נישט ווייל ער האט זיך סומך געווען אויפן דין פון בכור, אבער איך זעה למעשה ביי בכור פירט מען זיך אויכעט ווי די פסק פון רבי יהושע, קען איך ארויסלערנען פון דארטן זאלסטו וויסן, דאס איז טאקע די הלכה, דאס איז טאקע די וועג, ווען איך האב א שטיקל פלייש אקעגן א שטיקל פלייש, איז דאס נישט קיין בזיון, פאר דעם לגבי בכור מעג איך דאס טון, און אזוי אויך לגבי יום טוב מעג איך דאס טון, און פאר דעם מאכט זייער שטארק sense אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יהושע, און פאר דעם זאגט רב יוסף, הלכה כרבי יהושע, הואיל ותנן בבכורות כוותיה. און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, ודילמא לא היא. צו זאגן אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יהושע, פשוט ווייל איך זעה ביי בכור האט מען אויך מתיר געווען צו גיין אפשאצן איין שטיקל אקעגן א צווייטע, קען איך דיר זאגן אפשר נישט קיין צושטעל. עד כאן לא קאמר רבי יהושע הכא, קען זיין דווקא ביי יום טוב האט ער געזאגט אז מען מעג דאס טון, אלא דליכא בזיון קדשים, נישט דא דא קיין בזיון קדשים, סך הכל האסטו דא א פראבלעם פון עובדא דחול, עובדא דחול איז דאס דאך נישט ווייל למעשה אין די butcher shop קיינער גייט נישט פארקויפן אזוי, נארמאל נעמט מען די שטיינער, קען איך עס טון. אבל התם, אבער דארטן ביי די בכור, קען זיין אז רבי יהושע אליינס וואס איז מתיר ביי יום טוב, עט נישט מתיר זיין ביי די בכור, דאיכא בזיון קדשים, ווייל ער קען האלטן פאר קדשים הייסט עס נאך אלץ א בזיון. דאס הייסט ווען ס'קומט צו יום טוב קוק איך, איך וויל מאכן דא א שינוי, איך וויל נישט מאכן די נארמאלע עובדא דחול, און אויב אזוי דאס איז טאקע נישט די עובדא דחול, אבער אלס בזיון קען עס ווייטער זיין א בזיון, און פאר דעם קען זיין פאר בכור, וויבאלד מ'האנדלט דא מיט קדשים, דארף מען אזוי שטארק אכטונג געבן אז אפילו דאס קען איך אויך נישט טון. אי נמי, עד כאן לא קאמרי רבנן התם, קען אויך זיין פארקערט, אז דווקא דארט האט מען געזאגט אז הלכה איז ווי רבי יהושע אז וואס מען קען גיין פארקויפן און אפוועגן א שטיקל פלייש אקעגן א שטיקל פלייש, אלא משום דלא מיחזי כעובדא דחול. ווייל ס'זעט נישט אויס, לגבי מכירה הייסט עס נישט קיין עובדא דחול. מען פארקויפט נישט אזוי. אויב אזוי איז דאס נישט קיין עובדא דחול. קיינער פארקויפט עס נישט אזוי, האב איך נישט קיין פראבלעם פון עובדא דחול. אבל הכא אבער גבי יום טוב, דמיחזי כעובדא דחול, אבער דא לגבי יום טוב, ווען איך זאל זיך אויסטוישן א שטיקל פלייש מיט מיין חבר, איז גאנץ נארמאל מיך מיט מיין חבר, מען זאל עס ארויפלייגן אויפן scale, איך לייג מיין שטיקל, דו וועסט לייגן זיין שטיקל, און אזוי שאצט מען אפ. און אויב אזוי, לא, קען זיין דארט זענען זיי נישט מסכים אז די הלכה איז אזוי מען מעג טון אזוי. און פאר דעם זאגט די גמרא, צו גיין צושטעלן רבי יהושע זאגן, רבי יהושע די הלכה איז אזוי ווי אים, ווייל איך זע אזוי האט מען אויך גע'פסק'נט ביי בכורות, קען זיין טאקע, אבער ס'איז נישט connected, ס'מוז נישט זיין אז רבי יהושע איז מסכים צו בכורות, עס מוז נישט זיין רבנים וואס האבן גע'פסק'נט ביי בכורות אז זיי האלטן אזוי ווי רבי יהושע ביי יום טוב, ווייל יעדער האט זיך זיין צד צו מחמיר זיין אדער מיקל זיין. און פאר דעם זאגט די גמרא צו ברענגען א ראיה פון דא אז הלכה איז ווי רבי יהושע, וויבאלד איך זע איך האב אזוי גע'פסק'נט, דאס מוז נישט זיין. די גמרא קריכט יעצט אביסל אריין אין די מעשה למימרא דקפדי אהדדי. דו ברענגסט מיר דא א מעשה רב חייא מיט רב שמעון בריה דרבי, און זיי האבן זיך געטיילט, האבן עס ארויפגעלייגט אויפן וואג, אפצומאכן זיכער יעדער איינער באקומט פונקטליך די זעלבע פלייש. און אויף דעם פרעגט די גמרא למימרא דקפדי אהדדי, ווילסט מיר זאגן די צוויי חברים דא, זיי האבן מקפיד געווען דו באקומסט אביסל מער אביסל ווייניגער לאמיר עס גיין אפשאצן, וואס? והא הני שב בניסא, ס'איז דאך געווען די זיבן פיש, דאתו לבי רבי, וואס איז געקומען צום טאטן, רבי שמעון בר רבי, יא, ס'הייסט דער רבי שמעון'ס טאטע איז אנגעקומען דארטן זיבן שטיקלעך פיש, ואשתכח חמש מינייהו בי רב חייא, שפעטער האט מען געטראפן פינף שטיקלעך זענען האבן איז אנגעקומען צום סוף ביי רב חייא אינדערהיים. ולא קפיד רבי שמעון ברבי, און רבי'ס זון רבי שמעון האט גארנישט מקפיד געווען, זיי זענען געווען חברים, האט ער פארשטאנען דו דארפסט האבן פינף איך האב צוויי who cares, ווען איך בין א גוטע חבר מיטן צווייטן, האסטו אביסל מער היינט איך אביסל מארגן, מאכט נישט קיין גרויסע חשבון דערפון. איז מילא פרעג איך דיר, מען זעט דאך דארט ביי די פיש אז זיי האבן נישט אכטונג געגעבן ווער באקומט מער ווער באקומט ווייניגער, און פארדעם סתם וויל איך אריינקריכן די מעשה דא, דו זאגסט מיר זיי האבן דא אפגעשאצט, מען האט דא געהאט א וואגשאל, פלייש אקעגן פלייש, ווער האט מער? זיי האבן נישט מקפיד געווען איינס צום צווייטן, זיי זענען גוטע חברים געווען צוזאמען, וואס איז די גאנצע, די גאנצע מעשה קלאפט דא עפעס נישט. די גמרא זאגט דארטן ואשתכח חמש מינייהו בי רב חייא ולא קפיד רבי שמעון ברבי, און פאר דעם די גאנצע מעשה עפעס קלאפט דא נישט. איז אמר רב פפא זאגט רב פפא שדי גברא בינייהו, ביסט גערעכט, צווישן זיי צוויי איז זיכער נישט געווען די מעשה, זיי זענען געווען גוטע חברים, איינער האט פארגינט פארן צווייטן, דאס איז זיכער נישט געווען די שאלה נישט. נאר וואס, מ'דארף אויסטוישן אביסל די מעשה, דארפסט אריינלייגן נאך א מענטש. אי רב חייא, אדער די מעשה געווען ביי רב חייא ורבי ישמעאל בר רבי יוסי, ער געווען די אנדערע, און צווישן זיי צוויי, זיי האבן נישט געהאט קיין גרויסע שייכות צוזאמען, האבן זיי טאקע אפגעשאצט ווער נעמט מער צו מאכן זיכער אז ביידע באקומען די זעלבע. אי רבי שמעון ברבי, אדער אויב די מעשה געווען ביי רבי שמעון ברבי, דעמאלטס מוז זיין די בר קפרא. אז בר קפרא געווען מיט אים צוזאמען, און זיי צוזאמען זיך אפגעשאצט ווער באקומט מער ווער באקומט ווייניגער, זעט זיך אויס ווייל זיי נישט געווען קיין גרויסע חברים צוזאמען, די נאנטקייט האבן זיי נישט געהאט, און פארדעם האבן זיי טאקע אפגעשאצט, לאמיר נעמען דעם פלייש, איך האב גענומען אזוי סאך, לאמיר מאכן זיכער דו באקומסט אויכעט, אדער קיינער זאל נישט נעמען מער ווי די אנדערע. זאגט די הייליגע משנה, אין משחיזין את הסכין ביום טוב. גיין שארפן א מעסער אויף יום טוב, דאס איז אונזערע שאלה, מעג איך דאס טון אדער קען איך דאס נישט טון? זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ווייטער, ס'איז עובדא דחול, דאס איז א זאך וואס מען טוט נישט יום טוב, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אין משחיזין את הסכין ביום טוב, שארפן א מעסער אויף יום טוב קען איך נישט, אבל משיאה על גבי חברתה, וואס יא, איין מעסער מיטן צווייטן, קען איך שארפן איינס מיטן צווייטן, דאס איז נישט די נארמאלע וועג וואס מען וואלט עס געמאכט אין די וואכן, פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס מעגסטו טון, אבער גיין נעמען אזא א ריכטיגע שטיין צו מ'וועט זען יעצט פונקטליך ווי אזוי מען מאכט עס די professional וועג די ריכטיגע וועג, דאס מעג איך נישט טון אויף יום טוב. אמר רב הונא זאגט רב הונא, לא שנו אלא משחזת של אבן. זאגט רב הונא זאלסטו וויסן, משחזת של אבן, כ'האב אזא שטיין וואס דרייט זיך און אויף דעם גיי איך יעצט שארפן מיין מעסער, דאס מעג איך נישט טון, ס'נראה כמתקן כלי, ס'זעט אויס ווי דו קומסט דא עפעס מתקן זיין אויף יום טוב, דאס מעג איך נישט טון. אבל משחזת של עץ, מותר. אבער אויב ס'איז געמאכט געווארן פון עץ, דאס איז נישט די נארמאלע וועג, דאס איז די וועג וואס דו מעגסט עס יא מאכן אויף יום טוב. יעצט די שאלה איז, די ווערטער וואס ער האט דא געזאגט, קומט יעצט אמר רב יהודה אמר שמואל, און ער זאגט אזוי, לאמיר דא צונעמען די ווערטער און מדייק זיין וואס קען איך יא טון און וואס קען איך נישט טון. און אויף דעם זאגט ער אזוי, הא דאמרת של אבן אסור, דאס וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, אז די שטיין, די רינדיגע שטיין איז דא געמאכט געווארן, ס'איז א שטיין, דעמאלטס איז אסור, זאגט ער ווענדט זיך אויכעט וואס דו ווילסט טון דערמיט, לא אמרן אלא לחדדה, דאס איז נאר אויב וועסטו שארף מאכן דיין מעסער, דעמאלטס קען איך נישט נוצן דעם שטיין. אבל להביא לה שמנונית שמנוניתה מותר, אבער אויב פשוט דיין פלייש, דיין מעסער, האט געהאט אביסל פעט אויף דעם, ווילסטו יעצט נוצן דעם שטיין און אראפ נעמען די פעטנס, נישט ווייל דו ביסט אינטערעסירט צו פאררעכטן בכלל דיין מעסער, דיין מעסער איז okay, נאר דו ווילסט דא עפעס אראפ נעמען די פעטנס וואס האט זיך געקלעבט אויף דעם, אויף דעם זאגט ער דאס איז מותר. דאס הייסט, ווען ער האט פריער געזאגט לא שנו אלא במכתשת של אבן אז דעמאלטס איז אסור, יא ס'איז דא א איסור, אבער די איסור איז נאר אויף צו שארפן, אבער אויב נוצט עס אויף א צווייטע תפקיד, ווי למשל פשוט אפצואווישן עפעס, דעמאלטס איז עס מותר. און מכלל קען איך ארויסלערנען פון דעם, דבשל עץ אפילו לחדדה נמי מותר. אבער לאמיר אראפגיין א מדריגה, אז איך גיי ביי עץ, אה דארטן זאלסטו וויסן, אפילו שארפן קען איך אויכעט, דאס איז נישט די נארמאלע וועג, אזוי טוט מען עס נישט נארמאל, פאר דעם אפילו לחדדה און אוודאי אפגערעדט שמנונית, אוודאי קען איך אראפנעמען מיט א האלצערנע רעדל. איכא דמתני לה אסיפא, ס'דא אנדערע וואס זאגן דער רב יהודה אמר רב אויפן סיפא, און ער זאגט אזוי, בשל עץ מותר, ווען ער האט געזאגט אז וואס בשל עץ, דעמאלס איז מותר, זאגט ער אמר רב יהודה אמר שמואל הא דאמרת בשל עץ מותר, לא אמרן אלא להביא שמנוניתה, ווען איך האב דיר מתיר געווען מיט א עץ, איז ווייטער נישט יעדע זאך, נאר די מינימום שבמינימום האב איך דיר מתיר געווען, אראפצונעמען אביסל פעטנס, אבל לחדדה אבער צו גיין שארפן מיט עץ, אה, דאס זאלסטו וויסן איז אסור. און פון דעם קען איך לערנען, מכלל דבשל אבן אפילו להביא שמנוניתה אסור, און אויב אזוי לאמיר ארויפגיין א מדריגה, אז איך האב פון אבן, דעמאלס אראפנעמען פון דארטן די פעטנס, און אוודאי נישט שארפן, דאס אוודאי קען איך נישט מאכן. דאס הייסט, מיט דעם וואס ער האט יעצט געזאגט, אבל משחזת של עץ איז מותר, די שאלה איז אויף וואס האט מען מתיר געווען. און אויף דעם זאגט ער ניין איך האב דיר נאר מתיר געווען שמנונית, אבער די רעשט האב איך דיר נישט מתיר געווען. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן איכא דמתני לה אמתניתין, ס'איז דא אנדערע וואס זאגן אז דער רב יהודה אמר רב קומט אויפן משנה און ער זאגט אזוי, אין משחיזין את הסכין ביום טוב, אמר רב יהודה אמר שמואל, דאס וואס דו זאגסט מיר מ'קען נישט משחיז זיין א מעסער אויף יום טוב לא שנו אלא לחדדה, ווען איז דא א איסור? דאס איז סתם אויף שארפן, און דא גייט מיר נישט אן צו ס'איז האלץ אדער צו ס'איז שטיין. אבל להביא שמנונית, אבער אויב דו ווילסט פשוט קומען אראפנעמען פעטנס, מותר דעמאלס איז מותר. מכלל, דעל גבי חברתה, אפילו לחדדה נמי מותר. דאס הייסט אבער אויב קומסטו נעמען איין מעסער אויפן צווייטן, דעמאלס אוודאי מעגסטו עס יא מאכן, און אפילו לחדדה אפילו שארפן די מעסער. איז ואיכא דמתני לה, ס'דא נאך א פערדע וועג וואס מ'לערנט עס אסיפא אויפן סיפא, אבל משיאה על גבי חברתה, וואס איז געשטאנען די סיפא אז משיאה על גבי חברתה דאס מעג איך, די שאלה וואס מעג איך יעצט מאכן איין מעסער אויפן צווייטן מעסער, אמר רב יהודה אמר שמואל לא שנו אלא להביא שמנונית, וואס מעג איך מאכן אויף איין מעסער אויפן צווייטן? נאר די מינימום די שמנונית, אבל לחדדה אסור, אבער צו גיין שארפן, אוודאי איז אסור, און אוודאי די רעשט איז אסור מכלל דמשחזת אפילו להביא שמנוניתה אסור, און אויב אזוי אוודאי סתם אראפצונעמען צו מאכן שארפן, אדער אפגערעדט פון שטיין אדער אפגערעדט פון האלץ, אוודאי אויף דעם איז אלעס אסור. דאס הייסט האבן דא פיר מאן דאמרים, ווי קוק איך אן די משנה מיט די ברייתא אויף וואס איז רב יהודה אמר רב געקומען זאגן זיינע ווערטער? אדער גיי איך ווי די ערשטע מהלך, דאס הייסט די איינציגע זאך וואס איז אסור איז פשוט צו גיין שארפן, אבער די רעשט איז אלעס מותר, אדער פארקערט גיי איך ווי די צווייטע מהלך, אז נאר שמנונית איז מותר בעץ, די רעשט איז אלעס אסור. אדער זאג איך ניין, די דריטע מהלך, ווען ס'איז איין מעסער אויפן צווייטן, אה דארט קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. וואס איך טאר נישט טון, איז גיין אראפנעמען א גיין שארפן מיין מעסער, און דא גייט נישט אן צו עס איז האלץ צו עס איז שטיין, אבער שמנונית, דאס קענסטו אייביג מאכן. און די פערדע מהלך איז געווען אז אלעס איז אסור, און די איינציגע זאך וואס איך בין דיר מתיר, איז נאר די שמנונית, אויף ווען איך קום איין מעסער אויפן צווייטן, נאר דעמאלס איז דאס מותר. און ווייטער דאס איז תולה, אויף וועלכע ווערטער האט רב יהודה אמר רב געזאגט זיינע ווערטער, האט ער עס געזאגט אויפן רישא פון די משנה, אדער די סיפא פון די משנה, אדער אויפן רישא פון רב הונא, אדער אויפן סיפא פון רב הונא, און דאס זענען די פיר מהלכים ווי מען האט דא פארשטאנען די גמרא.